ena no pai abayo bi wase fe ne wakiki awa ye lesbian no wakwatena ho akan TV ene na show boy director ye video afa me ho na me wo ye video afa me ho no agese mankamani amuso agese mankamani amuso sa wakiki ni twabosi oba bi o wiase se ye kama omo pompa wakiki ni ka ho bi Emoa miensa na egu nase emoa miensa awowo miensa na egu nase na ono nusu ni se onim se oba movie mu eni ti movie a oya no onim se directors for no da eni ti wakwaji wo wona egu nase a directors for ne da se na hu sane na hu sane poison sa wakiki no ne hu sane na hu sane poison ne bosi oba bia minim no so obi nim na won send this video ebi ana audio ebi nkoma no me ma meto me ma me se me ma me bobra bone wo France ya o ma meto me ma me se me ma me gina bonten e bobra bone ana me hu se me ma me so akwaduro suda akamia na megu nanimu ase me hu se me ma me akobosom so akamia me de me ma me ba beto internet Jimmy Foba wasikankan wate fremina pensuo na memo mpaye ma na wasikankan ne nko me awodo anu watia minti awurade nyankopɔ ba ma wawodie enkosu egu wawodie mu no awurade nyankopɔ ba me na ye cancer kwasia biba wajia wo aguyam wajia wo aguyam enam kwasia movie apese upienti sene be ane directors beda unsuo poison wate Jimmy Fuo ne mo bosi oba bia minim no wate wo hye ni nyina no se oba no ho amo hye no ho a kankan ya wo no ho nyame kwa nanim Oba woni uyonko bada lesbianism obeka me prophet kana wasem wahima o kromu ase no sa wahima na o kana asem no osuro me wahima na o kana asem no osuro me enitini po mo asa nkwase information no sa kobiso muyie tutu ni ba jama ba wasi asoso wasinsu omufi wate omwa ho a ememi o so onim se omwa ho so obekoko ememe monana show boy ene omo muka hu nyinara omo bati ahwe wudwantra ni ba akwasia biba moving ti aboa bi be ka me wasem o be ka me wasem wasesa wo wagu wasia atutu forma omutu kwakọ abija kobo tutu no atutu forma omukọ abija kobo tutu no omukwa no madi aduro no mdia wo gugu omase eni to ne da wa dwene se oni nipa na eda wo wanu mpa na wudie jamafo wakiki oba opebe ma kwate wota free jimifo asia woni no city ase ana o ma show amu aprosa no kwasia biba wasia susonsuo wani be ma wura de mo pede so yi tawo e kwahya dwan ya wo horo na se jimifo committee as France for him ahema be na okro ma si obetima me house arrest sa ahema na wo kan wo sura miseja ono na ma me so de me court esuduru dia de no ono na sa ko tue sika yi asem no abodam
Mma uyonko mma na ono omodeda. Uyonko mma ana ono omodeda. Awurade Nyankopɔn ma ebo ento wa hera wam. Ewo Yesu Kristo diri mu. Awurade Nyankopɔn ma cancer ento wa wudiem. Unko sue gu yam nyina beda ne cancer. Awurade fa cancer tu ni pedua so aboa. Awurade nhyira matiefuo. Wonka obi biara ho. Ma wani na ho yie. Ma wani na ho. Emenya sofo. Aha, menya sofo. Ha, me odifo na evangelist. And it is how you say me your sofo dia oboa. Baby biara wodi apam ni free ye. Enipa no omoka ho, a ono omoya apam. Samu sorry anofa na mo for Bible. And I say samu wura sorry dem. Sa producer na wote ho no. So wura sorry dem no for Bible. Na ye Awurade na afra me dia. Awurade Yakobon ku woni na gire. Na sefo won se wo mase. E wo Yesu Kristo di ni. Sa Awurade na afra me. Ana mo nkwase afo amugu Ghana. Mo de ma no wasi mi ho a. Osiri na Yakobon. Won se mase. Sa wakiki no. Awurade Nyankopɔn fa blood ntum yam sa wakiki no na hera wa Awurade Nyankopɔn fa ebo entum asia biba kwasiafo ma o ma me bobra yi anka beka ko ati movie wa bra boko yi anka beka ko ati movie jimifo ne twa bonsi oba bi amahu no wiasim obi fa me number ma no na ofra me na me mompa ye wunsuo so na ne twa kankan ni nyina anko sa wakiki no ne twa bo papa ne dia Awurade na afra mi o asem bia ni ho ameka meto sebe asem bia ni ho ameka meto sebe o basapo o batsapo aboa biba Awurade kabatiefo na won se obiara dene won se obiara dene so dudie mutene ne mre ye wo mi ye mre bone afie ye bewura mi me ne Ghana difo atrofo de difo atrofo me ne wo mde so obinim sa wakiki na won se ndi bi nkoma no won sa ne kwasia producer na wosi ni nchen na no ne nam from krama no won se ndi bi nkoma no matra peto Koti out to France hima ben no betima me house arrest France hima ben no betima me house arrest enipa ye mo house arrest ni bi ni o enipa ye mo house arrest no enye bi ni prophet kanawu France kromo ani nyina ye wo sa video ya mi ye de ya wo hima ne beti hima bia ni obetima me house arrest enipa bia ni obetima me house arrest na die besi kromo ani nipa ho bedwiri no die ebesi ani nipa ho bedwiri no asiafo wakiki twa bosi oba bia ba hu no wiasim hu tutu watewa watwi nanim atoto nani ati nyina ne twa kankan Awurade hyira matiefo na wonka obi biara ho so gidie mu dene na enche biara Awurade Yesu Kristo obepie nani monyam mu oba be fa yakọ Awurade hyira wonka ho wontra wahiem ontutu wanamonsi yie wone doba Yesu Kristo diri mu amen. Yo ebusiafo yema obi bia akwa ababiem embra dwumedi a yedie so the one and only program edu ewia omamu na botwi na omohwe ohwe me nsa bankum so aminu aba na gina konwa dada ensem de ebiaba na enam se mpenfo se yeda so ne antia nsem a yenchi nti nsem bebe bia so ne ma ahwefo ehudie ekọ ne ya address ne ya de wo so adwen kire abeka ho de bia kasa adwen kire ne ba ko fo tirim nti na asem ba ye ma okama so chewa adwen na mum ye nidi atem o edwumadie so o chewa adwen na sebi o nyansem na wa kire sanse
penforce opinions are like noses say na wo si hu asem ti asem fa na different from say na me so me ti me de ehu fa enu nti asem ba na wo kire adwuna wo de onim no na wa kire adwuma de penfo di true for ena ehwe enu nti e ma ho nte na enye fe na enye de na entu famre mu daada nyina afi so no wakiki me asem wo am de no tansa ye mbra asem wakiki e de na aba kanawu ya na no odidi atemi e betena ha e kan nyansasem se so a prophet a o man nsem ho ente esan se anya ye onipa ba kona mienu bi a enam se deep prophet da no so nti o mu sua no na se prophet etumi kan nsem a se ya na enye enyan nsem a ensem fata na o man Ghana ye da achenwe esan se kan we ye Ghana ni wo ye prophet ono na ese wo ye di enim na na ye nya konya tunufo se ebia na eyedam na wabo na dam so de service so bodam a ne de na enya dam kase no kebetumi abompa asama no nti kana we pese ehun se ohia oje ohia yaresa na so pese obodam saade nanam ewiase another France mamu ho yenya akonya ahwe new video de aba we di watam ye we di mi so atam bia kan ebusuanfo nyina enti pese ebisa se wo na titu atamje no koma awo pa edi kan san na afuto ben asem ben ncheche ben dia na wesuan film na san na wo ka che ya hwefo ansa na aba nsem eto asoso ina bema ba ma me da wase ya me se mejo so a me kana won nsem obeka ye nyina no ma premaso dia ntia ma premaso de o kan ye ba akokra ni ho ye nokre ba obi so ba die di ntina ese yi wa no ba akokra enya nokre se wose sabio awogu mase enya nokre awon me kwasesa no we me kwasesa no no da seni be ma oni oba da udi onyanko oyire onyanko atem yes so onyanko town me ka na wu me sene na yere me sene na yiri bebre enu ntia dia waka nokra bi anim wo dia wonim me me ne wotie da bia me ka me sesa woni obi hia sabio yanum obi asabi nanum wanka no untimi ni nkomo obi enka ewo ne video mu no untimi eni ni nkomo obe wana wo twon ho me ne wo hia na ka sini adwuma me enka wo me ho se de ka ne betena amansanten tanso kan yi a sini adwuma kana jai sini fo se de si pekuro eni se de yesi kasa de enim kura ne emanadum se de yesi pekuro eni se de yesi kasa ne se de yesi di yenkomo na ka metima yesi a bedum pepeso amadu aji udin si aji mi din se ye we great to akiki na baby akiki one ka ensi eti eno no ema ni panyina hu se kane wu no eho no oye trofo me to director be dia dance me say director cry fiti se me wura movie industry wo so ono de makoji bibi egu masese me de be pe wo se favor poison wo se favor eti me de be pe favor wo no sa director no onra bonte me kama ni panyina ehu se me maba na wona na beda one ade me say e free se me wura industry mu director bi ani ho a me ne nada anasa wono ne madana campus poison na poison de ye nyina ye nim say ye see so no na ye susu ne nyina nim say aboa wo ya aboa bi a wo ye poisonous o kawa ubewu it is a sebio poison gumase de a ene nka mema me ne o mada sebe omu nyina wu anasa ma bra bo asay because anya na won sunsan so yes but yentibi sa eti ne nyina so aka na wude kan asasam no ewe wonim on say obi ben eye comfort show boy a na ne ho abeye kanewu because esan say woni show boy no ewo entokwa be na ni show boy wo show boy wu ti wo wonim no onu so nim wo ba man santen touch no be kan asem it is also so when in nyadua said the wo sha sia wo kan say opinions are like noses wo for so when in nyadua enya ntokwa na so aka wo de but ultimate so pa bra ya se papa ya fine wo be ka bi no de ba ho so oh me de and so pa wa fine na wo wonsam wo bentil mini wonsam o kai mu de hin ne wom from utiri so na say hin ne enu ntina me so meyi mana na nkofo bi ntse se nipa na bodam hin ne wom nipa na bodam ba nsema o kan de bia me ka se bodam ni wo ho na bodam ni tema ba
na so abodam te o hwe na bodam de ban be boat ye kokota be bi say bodam ni de ye de koto ye kwam den bodam ni tema ba na de be bo wa o ye nipa jane o so times ka fa hia no tam sekan na ka so abodam ti o ye bibia na wo hwe no o fa ba unim abodam fo no o fa ba na so fa ba na wo jai enti kana wu ya dia o fa ba na se wu jane wo hu se wu sura ba no enti da bia na o de aba na o de ba o so san mini bodani bia na o de nam tafo side ho so what ho a otimi be yibo pu ana wani so na wasi pu wo ye nkrofo santi da man bi o ye metro man kakra o yibo na metro man hen ha mo ye do de keka no efiri ho no na o ye steady sanity nipa na bodam yen plan me en wo be kan nsem hunu no na o hwere o kan ewu de wa bodam ye mfa na asem nya asem no ko enu na ma wodi edi nkrofo a adidi ya obi a so timi pe o ya mo se wa bodam timi akasa obi ejimi ama na wo se wajimi eya asofo na okeka kire wo mu nyame nipa enu wodi natem we mu odi nyame nipa tem nyame nipa ntimi meka bi nkyere no odi konfo show boy atemu wono konfo show boy so anu so yesofo otimi meka bi nkyere no wodi ko otwire ko so hwe onya otwire ko ensem hu na okeka fa otwire ko e de bema e na jutwi ne sen we madness sansem hu we nyina otwire ko owo dignity eti o meso so hwan nansen ya ayi wose ohima jackie aye video aka nasem hwesem hunu pa obeka fa ohima jackie aso yare esem hunu kayana ai sabi obu nsakra twa nan ene no de won pe ho asam nka ena ye de wawode aye de ende e fa hin kosi ensem wa ennim mi pokore osan kan asem se mu fa nche me jimisem o kan e wo mu se uye ni o se wa wo fo se de na hwe wanka o me oyesini ehore na ya me ya ba ko se medwuma me ye enti ene na me pese me bisa kana wo se enti ya maame ne papa no ma mo bra ene ye sini ana ya ba wo maame bo bra ko be ye sini kana wu na me wu ni me maame kana wu me maame won tu kwan da esu nyame adum nti me maame wo kumase fie ye ka store me maame wo kumase store se ye ka cars me maame wo kumase cars na mom ewiase de wo no ye dru ba bi a ye mfan ye mu ko heda ko pe be wo ja e de ye efia o si ye no papa one room no dem sa one room na empa sim kakaka no sia no da enti de be nti na me betena social media access me wo we ba se mo kan de se eji total se o beka se ye pese ye kire ne se wa bobra na twe ye pese ye kire ne se eje ko wa bobra se eje ko bobra se le we bobra se Emilia Bobe mo na atitru fo ne hwesini eya kan ewu we se wa ndwene ho one funny thing ne say enipa enyansafo no atena se ehu say yadwuma ye yadwuma pa esan se papa obi kro ho a arehosem bi a wate no oye ogine ho anye obehwe yesini na cheche ne rek kama ye namwa wo yadwuma fo na wo ka no yedidi ho papa ka na wu I said sika producers de mayen any directors de mayen any executive producers de mayen chewa na te America kana wu ye didi kwa wona ma obetimi hu ga chewa nye sinya ko be da kwa America enye sini a ye mu bi nka ye nsan fata ye nua be ma lewen otobrofo na kodon kaza pokwa de na ka kwadwo ne kwan no nam ton series se so no kodon fa na nya hwe ese no wa ba si school e na nkofo ma e nyansa wo nkofo free kuma no si school ma na nkofo ma e free o mo nkofo free to am kaza mo ndwo so ma bodam eje ko o mo hwe wo titlu fo Emilia Bobe investment a wa ye ma Brown Vivian foundation Vivian Dio biedwuma afa nipa bebro tu am ka o te bo tu no mo na o so te France edwuma be na wa ye a wa san wa form adwuma anya kwa yo sinifo mo afa workers o mu tu am ka abusu bi am mo nya bidi de me pesa me kire se sini ye adwuma se sini nya adwuma wo kan hwan na be ba ka kire wo se ayi sai om friends say be endorse na adwuma bi ba no ana be endorsement ma no yes sinifo ya na bodam ne de na ya de bi wa bodam de na ya ye de ye ma me no ma mo bra ye ti wo mu ja ye se me ye sini no ye so na nyame adom odi ye ko adum hwe movie sam de munja akako na hwe me se mame na no me kan me se ejako or the just
15 30 minutes eje passport man wa kra passport pona say na kuta mai no di chini no one my so wie na ni pass lie hono no e be nya mo dia 1 week sini forget it nya e dey go and go for the president baby akoje wasase wo si wodan se enye sini adwuma eni nima yenimu a ehon ka wo benya to kwakwa si ho so me ni atekedu apanse we dey yenimu no. Oh, this time no. Obi can say yeah, reply ni pe me baby wo favor. Sini, wo ye sini wo baby obedru bia nyame enwosra. Na no VIP me kwa akra me ba. Me du ono ma ko bi say, "Hey, papa we name sian. Oh, kwacha me nchen 50 cedis. Otuacha me free." Na me de be di kuma. Wo na ma na wo ta de kora no obi hu a. Hey sister, when na attention nyina ba wo so a. Nipa na wo ta de no wo kwatimi da na chew. Onim the promise and say they can say Enfa go sue ho edwuma na ye no ma mu no ehun say ha Ghana dey am ka say ntokwa ensi oman Ghana ye esinifo me ka kirew e o musiki Kristo suman he Kristo suman nti bo say oman ntokwa sisi mo no omunim nyame omusum Kristo ye de ne passe na ye yi o TV so no e man kwofo e release stress nti ko ye bone bi ko no hwe movie pe na wo jai movie bi enye Ghanaian movie enye ye local movie ni bi a foreign movie the Hutus and the Tutsis Tutsis about somewhere in April I think somewhere in April Rwanda mo sa movie no e drew countries most countries say do election bia na omu that movie and my just to calm tension down what you say it is a sini nya adwuma pa kana wu e ka wo man ka tete apansa and some movie no I also my wom presenter o yedwuma ye abi no ko gina radio so and o kan samba akopɛ sɛ Hutu for no omo ye cockroach nti tusi for nya omo nkonko cockroach le hu na ye tia no so asamba akopa akwa na kan e ko fare wan ntokwa ba o mamuni na se kan wu me pese ye maka na wuti ase se sini de enya wo mo maame no papa no amobra wu adefo esikafo pa obi woni bibi di na dumelo mo on pem o anya sin be say ye obi o kra na director siken Vivian Jail Vivian ebe ye sini na Vivian onye hia ni o anana Vivian hia ni na Vivian no ti na broche bi ana o jai be ye sini adwuma e ti person kana wuti asese enye ye maame no ma mobra ene ye sini de wa bra ba koyie ene ye sini akobeto ebe gina ewiase na ka se na ote Belgium ana kom edin ene ye papa eje kokoro kwa chense kwaku edwuma na soro wo Ghana nti bra na be ye bi na akobeto de bae oba na miracle so no mu a enne akobeto edu oye adwuma o UTV na akobeto bra wa gbo no wo be tena wo France ho unkwane na ntu mbom kwata kura da obi akwa Ghana Institute of Journalism when YouTube ankotena enso ye kan ko ka se obi abodi degree organ na so ko ka se si Adum TV so present na control no no don't go there et men kan che se sini de ya mobra na ye sini o ye maame no mabobra kana wu ye maame no mabobra what oma bobra pa me chira de so mi ja be ye sini anasa ye maame no ye papa no ye maame no man ko bojantira se de onu kane wo maame no maame bojantira ni nti ohun se ye maame no mabobra e bia ye maame no man bojantira ni nti ohun se ye hwa de bi wa ha ye mra nsem no kekan ye no me de bia me kase oba de me de buo e wo wiase na ma oba because one me maame e oba two me ko chinia na me be fie a oba me maduane di me da oba da wachi oba so na ada enti abrabo aye bo yiniji a bra ye brain na no oba na nkada de lumba kwa wo daddy lumba kwa major role papa enu enti me shebe ma bi na se odi ma ye na ebufu but not to say be di oba atem to the sense kana wu e di oba se enyina be ma no na wu wi a sabi o wakofa wo yere nyina USA na ejina YouTube e di oba atem ho na na se wu wi a wakofa wo yere wo na wakofa ba ya onya akwanya e di wu sa atem no ye pese ehun se e wo nsunsuanso e wo no kana wo nsunsu ko so na yere ye oba papa eya ye kan sem bi se ade bia ye no asase we so no ye wo so akatua ye akatua no ho judgment day ni de e wo ho na mum boni bia wo be ye wo nua no
oje so no eno me se me ka na wu me yoba na wo de mase adi matama fine akeka de enim a kire me eno no me no enha me because wo dem say ye adwuma ye ya twetwe ye ni are na ye nam ye din ka bo aniwu asenuem eti bibia anya ye niwu asase we subiem se bibia ye niwu anka director ye ntimi fa camera nsi ye so act movie roro ye hum go have naked mama nsanyi na ahwe ye bo niwu asenuem eti me de ka ne wo beka fa me no enya me maniwu ba ka hunu sa wo yere ti sa wutimi de oba ase ye ne de aka ne wu be pa acho wo be man ani biem se wo koda fa ade chechire because wunyim na de wo ka wo yera wo de wo ka wo yera wadome wo se wo de wo ka wo yera wadome wo pa suyenyamsa excuse me wo so wo ya wo na ase so wo ya sofu wakiki asam ne de ye na ehun se we bodam ni na ye reply dam ne de wabo we bodam ni ye reply eno so de director papa ne hawo nyina ne se ye ka ye ma nipa hu se wonye no ma wabodam no ata dam no wabodam wo ye den ya wabo tene ne ye dia o ye ne bibia o ye bia che dam because me nya sure say osofo prophet bi say ye nu asofo ha asofo ko kra osofo ko igwe kra no ontumi go extend say obeka wo ba ase oba igwe kra ye nim se bi o ka fun o me kra bi wono kra wa igwe eno kwa de me teacher man eno kwa de igwe na wo mo ka asem e wo say because ene say igwe ye pa o igwe ye far better than ene say ahimfuchini ye school ye ko ya igwe from 1 ema we wo for JHS 3 o igwe salutu yes na igwe edubo we ma sa obi abodam papa chen ko pieces ena we no one nursery ana crèche yo yamfa no nto yamre na so yamfa no nto no desi ano message ben ene edi ma kanawu ewi a na yaba de edi che wi asese asem kan ye montungu de beka che kan unu se me de na asem ba ko mienu miensa pe ka me ka che ka unu kanawu ene se sabe ye nim sa wabodam wo se ye boa o modam ene sanse e be fo ye be sun be bonsam be no ko ye nya de bo ye sunsun oni eni wabodam na me ka say director abansere pa eda na se a otimi didi akonfo atam no bansere no wo sofo ma bansere sofo ma bansere no dia akonfo atam say simply because say ya ka say ni pa mama bia hu eche say show boy abekasa nti ye ne ya we reading takrama hu say show boy no wa be chen na say na o ka say mi kwa nzo o say ye ko interview show boy bisa no because ojo say show boy kwa kana no atum na me de show boy no wonya na dwe so obefi no but say me meti hey onu show boy na djuma wo ye no eti won fiu but me meti hey me nya sunsun djuma sini na me ye toti asa na sini nso no ye director ye din ka abofere nya sanuem da bia ke be ye djuma we obi frame me se bia me pacho mo djuma me pese me be ye bia de me din ka ka chen se ye de wo fere de wonti be nyo because sini nya fere djuma ye tumbu se de tumbu abem so still you say o keep wo fere de wonti me nye etimi meti anu me de ka na wo be ka fa me hu bia me fere enye maniwu so ti ase me fere enye maniwu bada me ka no se bansere ne yifri wasene na wo bansere da wasene ba kan obi de wabodam bansere da wasene ka na wo yi bansere ne fri wasene na sabe wo ko Nigeria ade na ye de ma wa wo de ehyew be ma no no enu so yi na ayi so be ma ejede se bia na enu na man ye prophet no e bia na wakwaji a de ye ne nyanko ma eti hunu se ba bia wo firi eti ka na we media mesese wo pese wo ye nyame adwuma o kondo se wo ye nyame adwuma na wo kra pre hwehwe se wo be ye nyame adwuma de a afutua enne me wakiki me de ma wo ye mienu pe pesofo a nyame adum ne nwosra ne tumi won so na kobra ho ase na o hye na se na on tetew na o impact na adum ni bi emma na say obi abodam e dam no fiwo no ma ye ye nti ye mpesofo ba oba yi ne dam no mo ansa
pape tell me kase de nyame adom ne wosra won so onyi dam no so adom ne wosra won so a ene ne beyi no ntuma nansa obebọ mpae obehu asofo nya se wo ko se papa mpacho me pese me ye nyame adwuma bedi wachi no age wo obo wo so mpae eti sofo no eti me kase de osh no obo mpae a bia hinta wo ka ne hu bia nyame beyi a kire no na wadi nka bubu ka ne wa pre na watu ka ne wo beyi na ma no tutu ne dam no beyi no na aye ne dam okay eye beyi no na aye ne dam onse ade bia se wo ye bro so a onse obetimi ye beyi na abɔ ne dam physically no de na abadan fo gbom no nkuma se na bebre na aye dam beyi sese sana ka na wudi ne te ono de no eye beyi no na abɔ ne dam eti so nyanyame ni pa wo hye na obetutu beyi no wo ye tutu beyi na automatically adam no ene se show boy say osadam monfa no nkoma na osadam kanewu ne nsem bia okeka fa show boy ntemo ntumi kamia yese ensa sa wonim me hwɛ ne so ne ban na da bem so obi ayi ne tie kanewu ɛsɔ ne hwɛ obi se beyi side no okoso ne hwɛ se nipa no wa ben se de bia o kana eti okɔ uja for hono ohun se ontimi stande eti ewiase yesi nipa bia so wosen wo yonko a ota eti wantimi an stande na wantimi an kɔ ne ho ohun se papa no ehye no na wo se wo pay ways and means e de begu papa ne ho fin e begu nani mu ase eno nti na oba ya obeka se papa ne wi ni pa wo de se wo ka no se dam kasa papa no o wi ni pa wo de a me tu e se me tie na me pamua na me pese me kɔ na show boy ho me suro because ye so wi ni pa wo de said they make what must but okay so you try na djuma na o se na djuma because wo kon ya wanya ne ho kwan no nansen metie ayi bi e wo ono ankasa ne platform no so obi ka asem bi na ya na wi aso ho ya ne yenim se ye ka asem bi de agu animu ase ba ne yenim se ye ka de apejaw obi be di adanse ni pa minim so ye sofo so onya sofo wo se wo so da ye na nyame bie nani no hu se eye papa ide se konfo show boy ase wabodwa ene nipa gun papa ne na ase bebre a o kom gidigidi nipa gun na ase na papa ne kom ohun ya nsa sora bie na se wosesa aboa bi osanu ma bi oseden bibi free soro aba na besi papa na pampam answer John the Baptist pensioner Yesu die ni bia Yesu ta na bi ba ma bia ana ebesi papa no te besi papa no se papa na kom agro na abefa papa no efi agro na wo agro no abetam papa na de ne kosoro wo munim so amo ka de agu papa no hu fio but wo dia praise no eti me ama me kwa manya didi o confession boy mu papa ye twa puse wa ben am kasa wa ben wunim fom because se onye papa se de nkrofo kana wo kana wu na wo se wo kwanda me no wo ono na de sa de ne betu ho onim se wo ka e de agu papa no hu fi but wa ka e de abona ba biblical na e chese bibi wa okosoro so ta say there's a lifting up it is a wanya papa and also o wi nipa wo de no ye baibo sam no ye say ya wa sa be dia that say wo ya de because akwan say dayeni mu no na chese manu hu say wa wo di wadwuma be ko show boy ho bia adwuma no mu ye wi na adwuma ne ko so na me o ka wi na me bo me sem ene konfo show boy wa ben e wasa ye sha ase ye nyina ye sha ase kwa boda wura ma konfo show boy because wa ben the whole Ghana yana mi tati interview some de me da bia me come simi nua be ma no etu tu esa sabio wotin tasho kura me kwa hwehwe tasho no de wo sa me hwe wo bento ana de ko to YouTuber me hwe wa hwa ne hwe and the aseso na ya ayi mo de ko to hwa no o yese was it the whole world on na be no yampa eno so na nkofo be na no akobi frame atake me yampa wa ben part say can wuti me be this dance we or because a living testimony can wuti me be this dance we efa konfo show boy ho dia papa wa ben it was cause of the whole Ghana the necessity papa udi fantasy of the whole world wa ben wageki emre na so yemfansi anu me kra no 3 minutes yensamaze na ewi am fa mafutu ntudwane empon dia me ka che kanu ne say sini
enye wo mo ma mobra ena ye sini enye wo mo ma mobra na ye sini eye titirufo na ye sini esansa se wo kan wu ye yi sinifo wo mo kora na afa na wo mo ba mu camera shedansi wo mo so ye yi berten anase camera si wo mo so nche kwa ye si ye yi 10 agina ho ne de kan wu afra o mo nyina di mu chen wo kan wu wo mo na ba bia ye bu wo mo chen wo kan wu eti sini adwuma de kan wu ye no enye ye ho na ade be fa hype emfa ozo ade to ha ye hwe wan kasa ya do no dada enhwe ye nhwe wo de ade to ha ye nhwe but so pesa wunya hype wo de frame na ye nche okwan ye de be fa so ye de be wura sinim wo kwa wo be sinim ye be sa polish because wo jimi wunim kasa eti e wo sa ye polish na ye che okwan ye fa so kasa badam force ama sinim kwa se ye mfa ne kwa anya is training answer wunim mo na ye de ko classroom ama classroom directors ni eno de ye banka ye be ye na emomu no sini adwuma ho se choda ye timi cast obi se wabodam eti epu ho na ka ho de ka be betuna diva e fata no ana so obi a okekan kwa sem okekan sem hunu wosinim e ho ni ba bi betumi afata na ka through sini no ka na wu ye perfect me ku se yadwuma no ani je ho eti bra ye ji wo bia bra ye beje why me no so dia meka say kana wu ne de o konstro ne betin o chu kana wu be kana asem 1 million times na say eye dam asem a ye be so so ye be reply no because 20 million times me meka dem say ya hwefo a ompa ya so no mu doye wa he be ka say ye ni time ene ye be kana wasem ende oba ye interview say ne aye bebre yo say bebre hono ma o say ye ka nemo ni pere ye ka nsem a che omo na angasa obi di kan be ka asem fun chan asem bone che yen a wa hia na asem no kwa na nipa no amfa ne serious because go for how ende ye nya bia oba ye interview no yo be yes say no gu ade mu go for how badge ye de beto ende it is say na how go for how a o say ya address omo and the anytime akana wu enso ye be che town ni mu na nya bia ma no say ye town near 12 a ye be chem ne de kakra ma no so da be ya kan go sesem bia ye be na hu say o ye bodam ni watwe abade ba ye hwe ni hia no mfa abane be boye na kina ye wu firi ya say hwana be abekasa obi abekasa na white unim se dipa na boda ma wode ba o de ba o hwe de ba court be no be dia asem we enu ntina na de okan ya me de nka me nso na mo ma oba wodi na tena ya me ya esan say be ma de o pese wo nkwa wa also udi mani ubu na afeso ya maka na wunti asese sinia adwuma na ye no ye wo etitufo rebe won mo a enne ye de mu ye titiri because o ka etitufo rebe won mo a ye de mu gina ho ewo adwuma ye mu a omo bua oman Ghana kankopa first no me amtie na mitumi de nipa 60 corset ko trace na wi a ye betu obi e ka sangofo na mo nyom nsa no aduane adi metumi kosa sini bia metwa ya na me kan say ya me hawo no me de me da brobe ye no me wie movie na maboka 170 million production nko awo o bebo editing sem be ka ho in lazy ka ho and say me a wo say ambo bra adwuma no enti me a wo say ambo bra adwuma no metumi ageti mo remu enya sika almost 250 million e dia fa obi de na twesini etwa na kadia ye bi sa wo so te France a uti sika krom se ede ba de no so betun abebe gen social media aka se wo so enam se wo de wo maame abobra no unya sika no odi aye we any question bi se ya papa kana esan se asem no do te ye no onko ho ase e kire ni akoka ne poto enu nti na enya abre ansa kana wo no ye fense ne ngongo he ye nua ya wa be ya ono so se obi ma ne taxi ha no so nsem bebiri asem ba ko ho enti ye fense ne ngongo ka sansa ka se ye di akira ngo kansa nsem ho ze ho na no kwa shobo ka sa so ye be di bronye o se ye kosunsumfo ho na o mo de nsem a ewo bronye ni ma we na yan kan ye so ye prophet en kana ka wo ba man something transfer de na ka ye futu se no se ka de brewi ase na ni nkom hye prophet de wo so na bo ka sa kire afi kwa na wie ya enye na bebre na esie wo de wa anya no sa ba ye che se
di oba tem oba na be di atem tro onye na ntu dia no mo ensam aka di oba tem na be ma pa be ma tumi dina YouTube e kan kwata sem we for oba ho nti kara wonti sebi nti oba nda wachi nti oba no sebi ya onka wo ya video na we no nti ohwe bi dabi me kaza na no me video ko ya no kwa me ndi obi atemo ti na etwem no hwe kakra bi o say menfa nko ho eno boko ame ndi obi atemo na wo di ha wo yire ti wo hwe ma wo kan kwasa se wona so ase na yire wo ti wo no yire ti se mo mo da mo de wose na yire na oba de anwan ya nti okay on ti twi oh sorry nti on tin semo no afi no na kan me dia chew oba ne nti twi nti sema kan kan oba ne nti ti wat wo kra na won ti de e koso papa yi jenu go asema na yiri oba ne nti twi na wo ohima na France hima na wo pe wo no na wo so ohima ne ndel ensanke kan ohima so beti na wan hwe ye no ohima ne ti a wo house arrest no e no kra de be chen ye be deport am wo betena Ghana ye vensia no chadofone nko onye no ma chadofone nko yadofo nyina Ghana fo nyina ye nuanu mo wo amanone wo mo wo bia mo hwe Ghanaian movie industry Ghanaian movie no ye chia mo nyina da bia me kasa muni ho aye ni ho adwuma yeye na se mo anhwe aye ni ho say latest cry ba the American sinaba sinaba ene so kwa de me hu so mo dia betu YouTube ye eja fache me ma ntwa ma be promo ma be eja fache me latest movie no efe papa so wutie title no eja fache me a e ka ne ma bebre e de kire mo obi an mo search na mo hwe abagidi an krofo gusho omo hwe enu ne di Christmas eja fache me ati ase obi an pe bi hwe na bronya eba se de da bia me ka no bronya eba mu nsem do so yesere ye hwe ye hu ye ye hwe ya no kasa ye ye hwe ya na montuo ye ye didiem ye bibia ye hwe ni ye sanse wungu ya wunim de obenya okay obuzi na fere besi anamo menda kujunko so pon chinchin kama no san produce menda na se na afesu kra no ye movie de aba eye me hawo no e wo sini studios ko pa bi na hwe ene sin ba se si a afesu yo bi apese o yesin da kwanya to ha no e bia na wote otwe ba wi atekuro bia so wo talent men to ntwene brekumase